Lo schalte mer awer emol eriwwer an eis Showkichen, eis Kacharena mat Willy Pütz hei vu Schieren an aneren interessante Partneren. Jo, an wéi heescht d'Schwäizer Messer vun der Dikrecher Hotelsschoul? Richteg, Alain Hostert, Dir kennt e scho vum leschte Joer an den Alain ass och elo dës Kéier mäi Partner, nach e bësse méi aktiv. Ech fänken och sou lues un al ze ginn, duerfir hie kann och elo mol e bësse schaffen. Alain, häerzlech wëllkomm an denger Kacharena an ech gesinn, du bass a gudder Gesellschaft. Moie Camille, ma mir si ganz frou och hei ze sinn. D'Cynthia an de Luc déi sinn am gaangen mat den Hufen ze scharen, se wëlle gären ufänken. Si si ganz nervös an mir hoffen, dass dat dann och elo gläich wäert lass goen. An si hunn léif Menüe preparéiert, si hunn och nach zwee Schüler mat derbäi kritt, jiddwereen säin eegenen, fir ze hëllefen. An elo hoffe mer, dass et gläich lass geet. Jo, mir wäerten natierlech probéieren, esou vill wéi méiglech déi Action do eranzekréien. Kanns vläicht elo mol schonn mat hinnen zwee e klengen Discours, ech komme mol bei dech eriwwer, datt mer si och kënne e bësse presentéieren. Cynthia, du bass scho verkabelt, gesinn ech. Ziel mol e bëssen iwwert dech. Wat méchs de alles? Wéi bass de zum Kache komm? Jo, also ech sinn d'Coca Cynthia. Ech kachen am Fong säit ech denke kann zimlech gären. Dat gouf mer eigentlech bësse sou an d'Wige geluecht. Einfach well meng Mamm gäre kacht an ech hunn einfach fréi verstanen, dass wann ee Pleséier um Iessen huet, dass et dann och méi einfach a méi bëlleg gëtt, wann ee sech dat dann och selwer kache kann. Genau. Super. An op där aner Säit hu mer de Luc Bëttel. Luc, do wou Bëttel drop steet, ass och Bëttel dran. Richteg. Net Famill mat deem aneren zoufälleg? Jo, wéi gesot, mäin Numm ass Luc Bettel, Ech kachen och schonn am Fong säit ech kleng sinn. Dat ass eng Leidenschaft a mëttlerweil ass et och esou zu engem Ausgläich ginn zu där ganzer stresseger Gesellschaft. An och wéi d'Cynthia scho gesot huet, een dee gär ësst, dee muss och gär kachen. Jo, mir hate schonn all eng flott Qualifikatioun bei dir an der Hotelsschoul viru 14 Deeg, wou 9 Kandidaten ugetruede sinn. A mir kënnen déi Biller och elo eng Kéier kuerz aspillen. Do war richteg Action, he? War, do war Action derhannert. War och interessant ze gesinn, déi Menuen, déi se zesummegesat hunn a wéi eng gutt Saachen ee mat lëtzebuergesche Produite ka maachen. An hei sinn dann elo déi 4, also haut der zwee a muar mat zwee Kandidaten, déi dann kache fir an d'Finall ze kommen. A mir freeën eis schonn drop, wat se wäerten haut zesummekréien. An ech weess, dass gutt Saache mat derbäi sinn. Ech mengen, d'Cynthia huet gëscht Owend nach um hallwer 11 nach ugeruff, well et nach eppes vergiess hat. Also se si prett fir déi Leiten hei. Gutt, ma da géif ech soen, fir keng Zäit ze verléieren, well eis Jury muss jo herno nach schmaachen, et sinn elo zwou Minutte bis hallwer 11, ech froe mol eng Kéier séier an d'Regie, Sidd der prett mam Chrono? Da kënne mer alleguer zesummen erofzielen. Dir zwee sidd prett och? Mir si prett. Kënne mer goen? Also, fënnef, véier, dräi, zwee, eent a go! Vill Spaass beim Kachen. Zwee ganz sympathesch Kandidaten, déi mer do an der Kichen hunn. Méi Biller herno nach no an no.